ilitum chechini vangve. Laso nangkelangrem along ilitum ta kosonsi ilitum akhei aphan aman honman kecherakhidun nangji ma, ba kechebidun nangji ma, laso alam aphuthaksi neli kaningje damji. Laso alam abangke neli kejong damji ke lalo, je ilitum Rengma pen Karbi ta chepholo, aron dolo. Lata justice longle. Lapen ke Dimasa pen ta ilitum chepholo. Lasi ilitum aningkanvang ta charsim pen prisek along ke ilitum chekimo nangkoklo. Halaso sitame Karbi a, ilitum Karbi atum ko-an ne apran kedam ne, lata justice longle. Lachot kali Kuki pen kecharvo sitame ilitum laso aron sitame ilitum justice longle. Lapen ke Kangthilangso along alam ke sitame ilitum pini arni ta hala ilitum Karbi akhei, ilitum akorte, ilitum puriyar lo, ba ilitum akhei. Pini arni ta Kangthilangso along laso aphan kedong a-case pen alam apot ta pini arni ta bail en longle. Laso alam aputhak ilitum Karbi akhei atum ning chedukpik khangja. Tebon sitame laso case sitame Diphu si kechehajir nangji pulo sitame laso case ta Nagaon transfer pondet. Lasi lahai ke ilitum Karbi Anglong along kethe keding atum kethek kere kave lapen khei kechinghon he ajoine pusi neli jong damji. Lason thakthak si ilitum amumar Surmila Ronghangpi aphan sitame lason thakthak lo, kachinek kaholo pensi alangliphan reng-ak pensi me kekei chok pensi pathi nanglo, apran endetlo. Sitame halaso ta Karbi akhei atum penang an sesong pen amatsi kesesong sitame amo avedet, ba ilitum kesesong pen ale avedet asonsi mandamdetlo. Pi apotlo ma pute halaso sitame kokthat pinangji pusi ilitum penang an Karbi akhei atum hang taramlo, sitame laso kehang taram along sitame ilitum pini arni ilitum ase angtong abangke jutkoklo, pen ilitum kesesong ta pajutdamkoklo. Laso apotsi Prakash Borthakur atum aphan, alangtum aphan pusoso aphan sitame kokthat pinangji pu laso alam sitame pini arni ke alam abangke paramthip asonlo. Alanglitum aphan kokthat kepiji pu alam abang elovinglo. Non abangke alanglitum aphan abangke bail ta enthu long-etlo. Alanglitum hem si rengdok rengni pen dothu longpomlo. Sitame alang ilitum laphan kedong a-case pu alam abang ilitum abangke non anta bail pen anta en longle. Lasi kopi koson ma pu la ilitum Karbi akhei atum abangke matha pame nangji. Lasi ahoklo, lahai kechematha dam nangji abangke non Surmila case sitame ilitum Roha pen dak non Karbi Anglong si nang transfer phit nangji pulo case ke. Sitame laso case sitame nang transfer phe. Lapen ke ilitum justice ta longle. Lapen Jankar Saikia alam aputhak sitame pini arni laso case aputhak sitame ilitum justice longle. Ilitum Karbi akhei atum si jail donang le donang. Ilitum pini arni ta life imprisonment apaksi donang. Lasi ilitum chematha dam sinang, ilitum non adhu abangke chetherak nangji. Je Karbi Anglong emethang alongri doset, ilitum kopilo cheklem thek. Non kedamtang Manja along Monu Ali pu abang inut Bengali arloso aphan cholangremdet. Laso alam abangke bang Bengali atum abangke bang thurpak ahem arit bang prilap plunglap the ekdom prilap an. Ilitum Karbi Anglong nangdodun chot ta bang la-an adom chepaklang the, bang jakong chepaklang the. Ante pini kopi apotsi Karbi akhei atum, laso ilitum Karbi akhei aphan nangkelangrem, laso aputhak apot pini arni ilitum pi apotsi song thekthedet. Nelitum puji kejong dam abangke. Lasi nelitum APHLC pen kejong dam ke lalo. Non amat lahai Karbi Anglong along a-pending case mokha, ilitum Karbi atum along la justice kelongle atum an aphan a-case mokha justice kepalongji aphan council asor deng nangji pusi nelitum APHLC pen laso alam abang ne pachinilo. Athema ilitum lak CBI inquiry ta di thekthe. Ilitum Karbi akhei atum keduk kesung along karjapdun arleng kethe atum pini arni anta chetheklongledetlo. Lasi lason bomlo pute Karbi akhei atum abangke ilitum aphan nangkechinekji abangke ansose si non ebatpo. Sitame ilitum laso justice longnangji pu kehang ketaram pen pini arni ilitum ke kopilo ale chelong ke. Isi langdam ete chitherak ta meme, alomso hang jojo hang haihaipo, tengne-etlo. Laso apotsi ilitum ke CBI inquiry jongsi bi pute ahok alam angkur apholong longpo. Sitame non abangke angkur apholong alam longle. Ilitum Karbi akhei aphan ko-an lone bang nangpavirji, ba nangkelang un-e, nangkelangrem, lahai abangke ilitum pini arni sitame komatsi kechokche, komat pensi laso aron kechingthur nangkok, komat pensi la-an ilitum Karbi atum apran dam nangkok, la abangke chechini abang, ilitum abangke pini arni chechini thekthedetlo. Lasi non sitame bang akhei atum abangke Karbi Anglong along nangdodun chot sitame bang chepangtangthe. Ilitum alum ba Karbi ahian abangke ajat sitame apran amoi le dam sitame ilitum abangke chelangdunding. Lasonsi mandet. Lasi Karbi Anglong kethe keding atum abang non amat la Kangthilangso alam punoi, Surmila Ronghangpi a-case punoi, Jankar Saikia alam punoi, ba hala Kuki pen arleng aron punoi, Dimasa pen arleng aron punoi, Rengma pen arleng atum aron chingthur nangkok kopi apot ma pu sitame CBI pi apotsi ladak ilitum along inquiry padodedet. Ladak kepado asonte ilitum abangke chethek chechini lapji pulo sitame chechinidet. Lasi nelitum kejongdamji abangke lalo Karbi akhei ke ko-an lone nonke kecholangrem, ilitum Karbi akhei aphan kecholangrem do. Sitame ilitum ke thangta chobi thekthe. La huri seisei po kechok ketheng ta chochok ta thekthelo, chotheng ta thekthelo, adai areng ta cho-en thekthelo. Lapu amat pangsamri pangsamri. Lasi neli kejongdamji abangke lalo, non amatsi ilitum sitame lahai a-case amokha ilitum chelang nangji, chiri tarlip nangji, lapen ke angkur akrok, alam akrok konat pisinsi kevang ma, laso kelongji aphan abangsi nelitum APHLC pen la non kecharibom sorkar atum aphan sitame ri tarlip nangji pusi nelitum APHLC pen kehanglo. Lasi non het jong ako non la Zonal Karbi Youth Festival along apran kedamjoi Serlibon Ingtipi aphan sitame nelitum APHLC pen kejong nangji ke lalo, alangliphan isi apran amoi kedam aputhak council pen isi mesen akerap pajir nangji pusi nelitum APHLC pen kejongdunlo. Kopi apotlo ma pute lake alangli sitame isi Karbi ajutang jubat pachan nangpo, laso arong aje along nangkecherap nangchetongdun ajoine pensi alangli sitame apran damlo. Laso apotsi alangli ke avedetlo tema sitame aporiyar aphan alang council pen un-an ke kerap pajir nangji pusi nelitum APHLC pen kejongdunlo. Lasi kevangjilang an sitame nelitum APHLC pen abangke khei along kasisong ahok pinak pusi nelitum abangke nahok along sitame nelitum abangke isi chepadun nangkok. Lasi nelitum jasemet pini press meet kevang ke lalo, Karbi Anglong along la justice kelongle a-case aputhak an abang non amat justice kepalongji aphan Karbi akhei atum chetengne pin pen sisong nangji pusi nelitum APHLC la East West Dima Hasao APHLC klembang atum an ba la chot kalilo, Karbi akhei an khei chinghon atum abangke la ilitum a-pending case amokha an abangke ri tarlip pen adai kedo atum aphan adai areng envek pensi sodak pen ingsai long nangji pusi neli alam abang ilitum Karbi Anglong arat atum kechinidun ko-an tong dolone, kechinidunde ko-an tong done la abang neli chinidundedetlo. Sitame neli ahin pen non inghan aphule pu alam abang neli ako lamthe si ningjedun ingtung. Huladak arat atum je Farming Society Chinthong Ronghang pu ta chipupon. Alangtum Chinthong Ronghang pusi kechipupon pute lake neli ahin pen kejongdun kangtung abang lalo. Chinthong Ronghang pute lake jutang jubat anat si damjuji, lake ladak Chinthong Ronghang Farming Society pu alangtum pen kejongdun ke je inghan aphule along Sainik School bivek nangjipo. Lasi laso alam aputhak neli kaningje atum kangtung ke lalo. Chinthong Ronghang pute labang ke nanglitum political achatai along ning vangvedet ti mesenji ma pusi nelitum APHLC pen ke nangpachinidunlo. Athema lake isi dhorom anat ta dunlo lapen ke isi jutang anat ta dunlo. Lasi ladak along rat chari achatai along nanglitum ya Chinthong Ronghang amen pen kevangpo abang ke nanglitum isi chokchedetlo, asonsi dokoklo. Athema dak ke political achatai, lake rat chari achatai along. Rat chari achatai along pute dak ke meme hingnono alam ta dolo. Lapen dak ke alam-et abang ke nanglitum Chinthong Ronghang atum nangchejokdunji akam ave. Neli kadokave Chinthong Ronghang aphan pupe, sitame hala inghan aphule along Chinthong Ronghang society pu chipu atum, farming society pu chipu atum aphansi neli jongda, jasemet ke. Lasi Chinthong Ronghang pute nanglitum det kalilo, ladak ke damtoipo. Pute, lapu pute habe pinpo, Klengsarpo, Klengdun, lapen ke ha Karbi Recho, lason ansi lerokpo. Halaso ale abang ke. Lasi halaso ale, alever abang nanglitum vanvedet nangji. Neli kipuji abang ke. Athema labang ke isi Karbi kurpho atum ajutang jubat society pina ba homas pina labang ke Chinthong Ronghang pulote. Laso apotsi nanglitum lake political along kevanvedetji aphan un-an ke bor-itha pusi neli pachinilo. Lapen kevangjilang sitame ladak inghan aphule along Sainik School biji bibe abang ke lake rat chari asong atumsi bain ba social organization atumsi ladak ke lam chepangjarpo. Lasi hala Chinthong Ronghang pu alam pen abang ke nanglitum ladak abang ke lam abang ningjedundedet si meji. Athema politics pen dhorom lapen ke jutang pen politics lake damrappet un-e, dorappet un-e. Laso apotsi nanglitum sitame la Chinthong Ronghang Farming Society pusi nanglitum chipu. Lasi laso society pen nanglitum society pute hala belek society dove nangpo, pen Chinthong Ronghang te Chinthong Ronghang belek dove nangpo. Ladak nanglitum haladak arat atum masi ko-an lone klardak pen alam sitame thanji anta than-etlo, chethanji chethan-etlo, chepareji anta chepare-etlo. Laso apotsi nanglitum hala political atum nangkangvui pen ajoine ke nangtum ladak lam pangjarlo nangne. Amuk Tuliram Ronghang poisa nangpichom, ba komane EM poisa nangpichom, komane MLA poisa nangpichom, mane MP poisa nangpichom pu poisa pen alam, ba nanglitum aphan lam nangchirung chijar pen abang ke nanglitum ladak alam abang ke la-an chejokdundedet na si keme. Chinthong Ronghang society pu nanglitum chipu atum abang ke. Athema kedamtang an lam ke lamphong doji anta do-etlo. Laso aputhak nanglitum abang ke ako ching la farming society Chinthong Ronghang pen pu abang ke nanglitum abang ke la rat chari asong along abang ke chingludun kung nangnelo, nanglitum abang ladak chejokdun nangnelo pusi nelitum APHLC pen nangjokdunlo. Athema ladak abang ke mo ke jutang ara anat pensi damjipo lapute. Habe kong tangho, habe tangho, pinpo tangho, Klengdun tangho, Klengsarpo tangho pu sitame ladak abang ke do-opo. Ha Karbi Recho anta mo ke lerokpo, chibisar ponbom dambom pute. Laso apotsi non thihek pen laso alam kejutkokji aphan abang ke political asong atum abang lam chepangjarbomlo, lapen keme kehingno sitame Karbi arat atum lapen Karbi akhei atum nangkrung nangrap dunbomlo apotsi non abang ke la Chinthong Ronghang society pen abang ke laso political achatai mate rat chari achatai along abang ke chejokdundedet non. Nanglitum ingsamjin pen lapu nanglitum hadak ilongvet dorappet thakrappet atum saidelo apotsi nanglitum mesen pen haladak dorappet thairappetji lapen mo kevangjilang an arni sitame thang kecharvo avepin pen nanglitum ning ingsamjin pen ning rongbong kedo rap longsi keme pusi neli ahin pen nangmatha do. Lasi neli pini jasemet kechiningri ke lalo. Lasi nanglitum la rat chari asong along abang ke chejokdun nangnelo, pen jongdun nangnelo, pudun nangnelo pusi neli pachinilo, kardom.